Campesino, estás muy extraño el día de hoy. Hazme un favor, pregúntale al tío Bran si ya se desocupó. Aún está ocupado. Creo que a Billy le encanta perder el tiempo en el almacén. Los clientes llegan y Lidiana se tomó el día. Un favor, pide el pedido a esos muchachos. ¡Claro! Buenos días, caballeros. ¿Algo de beber? Dame un tarro de hidromiel, me muero de sed. Para mí una cerveza oscura. En un momento se las traigo. Por cierto, ¿de qué material están hechas sus mallas? ¿Por qué la pregunta, muchacho? Bueno, yo... Marcius, vas a incomodar al chico. Es solo un joven mesero. Admiro a los guerreros. De hecho, tengo una carta. La conservé. Estuvo a punto de usarse de mala manera, pero la rescaté. Parece que va dirigida a una ciudad importante. Muéstrala. Mientras leemos tu carta, ve por nuestra cerveza, siento seca la boca. Claro, enseguida Hace vuelvo. mucho tiempo, estar loco era importante. Mira, Grail, parece que el chico ha atendido muy bien a esas personas. Se tardó mucho. Incluso los dejó leyendo un menú. Tenle paciencia, es solo un novato. Al rato dejará en quiebra a Lidiana. Una cerveza oscura y una de hidromiel. Ni me lo menciones. Es lo que ella siempre ha deseado. ¿Qué clase de carta es esta? No tengo ni idea. No entiendo por qué aquel camarada tiene esto. ¿Y bien? Aquí sus cervezas. Siéntate allí y léenos la carta. Es verdad que está un poco amargada, pero... Querido ha hecho Thomas, un buen trabajo. me alegra mucho saber de tu noticia. No puedo creer que serás ahora el general dentro de la milicia de Cornelia. He oído hablar sobre el general Thomas. Muy estricto, por cierto. Gordo, deberías decirle al tío Bran que suelte mi mesera. Deberías deshacerte de esa carta. Todo lo que va dirigido a Cornelia es de suma importancia, aunque parezca la carta de una simple amante para algunos de sus habitantes. ¿Ustedes son el Wings? Shh, baja la voz. Estas no son tierras para expresar de forma abierta esa pregunta. Todo lo que se diga sobre los Elwyn será usado en tu contra, muchacho. Digamos que conocemos de ellos. Jamás se ha quejado de eso. Continúa leyendo. Seguro que ya se acostumbró. Por un momento creí que morirías el día en que me salvaste a mí y a mi familia cuando nuestro hogar quedó devastado. Escuché del incendio que hubo algunos meses atrás. Esos malditos dragones se creen dueños del mundo. Sí, varios condados fueron afectados, aunque aquí no hay mucha descripción sobre el lugar o donde ocurrieron los hechos, pero continúa. Aun cuando despierto por las noches, veo en mis recuerdos tus fuertes brazos sujetándome fuerte y cargando a mi pequeño hijo. Eres un hombre valiente y el presente te apremia por tu valentía. ¿Qué? ¿Otra vez el pan está quemado? Oh, pues no te lo comas, yo sí tengo hambre. Debería hacerme pasar por Tomás. Tendría una noche muy cálida si encuentro a esa mujer. Oye, flaco, ese mesero tarda mucho. ¡Paciencia! ¡Paciencia! Sobre todo porque físicamente eres similar a él. 2 gotas de agua. Soy más atractivo y diestro que ese idiota. Cornelia asciende al mando. Apuro lamebotas del rey. Ay, qué paciencia, que nada. Voy a largo de aquí.
Ven y acércate. Es fácil ladrar de lejos. Yo quisiera ser un guerrero fuerte como ustedes. Las mujeres admiran a los héroes. Déjalos, Burgón. Se les pasará el enojo. En eso no te voy a mentir. Nos acostamos con cuanta mujer nos dé las gracias. Lo único que se les pasará será un porrazo. Después de levantarte de la cama, le dices de nada. Vaya, eso no me agrada. Pienso que no es necesario faltarles el respeto de esa forma. Sí, a tu edad decía lo mismo. Te falta mucho por vivir, niño. Mejor síguenos leyendo. Sí. No tuve la oportunidad de agradecerte lo mucho que has hecho por mí. A pesar de que me encuentro lejos de ti, siempre te seguiré recordando, yo y mi pequeño hijo. Continúa. ¿Sabes? Lo veo en nuestra nueva casa jugar con una espada de madera. Quiero pensar que él tampoco te ha olvidado. Y estoy seguro que si le pregunto me dirá que eres su héroe. Me da un poco de miedo que en lo futuro quiera ser soldado. Sé que no es fácil decir lo que voy a decir, pero te extraño. ¿De casualidad no vine atrás a alguna ubicación? De verdad, tiene tiempo que no disfruto de una foránea. No, parece que no hay nada. Qué lástima. Clayton, ¿qué estás mirando? Se me estaba ocurriendo algo. Pero olvídalo. Sigue leyendo, niño. Quiero volverte a ver, aunque tengo miedo. No soportaría el día en que sepa que algo te ha sucedido. Lo poco que sé sobre Cornelia es que es una ciudad próspera. Su rey y su territorio está bien asegurado. Pero entiendo que si has subido de mando es porque se vienen tiempos difíciles. Pensándolo bien, esta carta es un llanto de viuda. ¿Qué significa eso? Hay ciertas cartas que tienen categoría. Algunas se les llama Voz del Heraldo, que son para informar noticias. Las que contienen una amenaza directa se les llama Cartas Rojas. Y las famosas Llanto de Viuda, que siempre vienen disfrazadas como cartitas de amor, pero en realidad tienen una advertencia. En peor de los casos, son metáforas. ¿Quieres decir que no hay una mujer enamorada como tal? ¿La carta es falsa? La carta es real, mocoso. La tienes en tus manos. Pero la mujer quizás no exista y se trate de una señal. Pobre Thomas, creo que lo han sentenciado. Apuesta ciega. ¿Podrían explicarme la interpretación de la carta? Tráenos otro trago y continúa leyéndonos. Me parece divertido oír esto. Parece que te has hecho de buenos amigos. ¿Quieren otro par de cervezas? ¿Y por qué tienes esa cara tan preocupada? ¿Sucedió algo? ¿Criticaron el lugar? ¿Ofendieron a Grail? No, solo que estoy un poco impresionado. Esa gente siempre con sus anécdotas militares. Muchos de ellos solo buscan fanfarronear. O ya están ebrios y cuentan estupideces para desaburrirse. No lo creo. Te ven inexperto. Solo no dejes que te metan ideas extrañas. Cualquier detalle me volteas a ver. Burgón, son soldados. ¿Qué vas a hacer? ¿Golpearlos con tu tarro de cerveza o desmayarlos con tu aliento? Vaya, sí que eres lento, niño. Lo siento. Sigue leyendo la amenaza. Te falta mucho. Veamos... No, parece que no. Borrachos, ni siquiera van a saber por dónde les voy a llegar, Grail. Las guerras no son eternas, pero en mi corazón oír el sonido del acero indica una plegaria hacia los dioses. Les pido que regreses triunfante. No te diré mi nombre, estoy a punto de escribirlo, pero sabrás quién soy. Verte será una medicina para mí y mi pequeño hijo. Por siempre estaremos en deuda contigo. A veces pienso que me subestimas. Yo era muy bueno dando palizas. Una amenaza en forma de carta de amor. ¿Quién lo diría? ¿Qué estás jugando? ¿Te sientes con suerte? Pruébame. Es por esa razón que los llantos de viuda son anónimos.
Y lo más probable es que haya usado el nombre de algún archichincle militar para no poner el nombre del rey. Hay heraldos molestos que se atreven a adulterar las cartas. Te falta mucho que recorrer, hijo. Hay ciertas sustancias que remueven la tinta. Sería difícil quitar la tinta de la carta. En lo común de los casos, hechicería. ¡Qué horror! No puedo creerlo. ¿Cómo te hiciste de esta carta? Se cayó de un carromato. Parecía ir a toda prisa. ¿No fue de heraldo? Entonces, no es un llanto de viuda. Menos mal. Me estaba asustando la noticia. Ah, no, espera. ¿Dijiste carreta? Oh, no. Sí, eso fue lo que dije. No, dijiste carromato. Sí, eso dije. Entonces es aún peor. Pero, ¿por qué? No sé, no me agradan los carromatos. No te preocupes, mocoso. Marcius de niño se cayó de uno y por eso los odia. No tiene nada que ver con la carta. Relájate. Ah,